parece que el cielo se viene para abajo. Qué noche canija para venir al mundo un cristiano. ¡Dominga! ¡No puedo! ¡No tengo fuerza! Pues agénciate, las Lupe. Después de todo, no creo que seas la única en este mundo que vaya a tener un chilpayate esta noche. Espérate tantito, mi niña. El doctor no tarda en llegar. Yo voy a tratar de calmar a tu marido. Sí, Crisanta. Ve con él. Tiene que ser varón. Tiene que ser varón. ¿Cómo está mi esposa? Las cosas no las veo bien, don Rodolfo. Mi niña Blanca siempre ha sido muy delicada. No exageres, Crisanta. Blanca es una mujer joven, fuerte. No, eso no es verdad. Usted quisiera que fuera así, porque en su orgullo nomás desea que todo lo suyo sea lo mejor, lo perfecto. Mira cómo me hablas, Crisanta. Yo la crié desde que nació. La conozco mejor que nadie. Por eso le dije que no debía traerla aquí a la casa grande como estaba. Tenía necesidad de venir. Hubo una desbandada de ganado. Murió un peón, se perdieron reses. Tenía que venir. Lo hubiera dejado allá en la capital. Le dije que era una locura traerla. Mira, no sigas lloriqueando. Me pones más nervioso. Y ese maldito médico que no viene. Hace más de una hora que Gavino salió a buscarlo. ¡Maldita sea! No voy a llegar nunca a la casa del doctorcito. No llegará a tiempo. El médico no llegará a tiempo, don Rodolfo. No llegará. Tiene que llegar. Tiene que llegar. Usted va a tener la culpa. ¡Basta ya, Crisanta! Si algo le pasa a mi niña Blanca, usted será el único culpable. ¡Usted! ¡Usted! ¡Te digo que basta! Puja, mujer. Puja fuerte. Sin miedo. ¡Ay, me muero, Dominga! ¡Ay, me muero! Conmigo aquel que sabe más. Y bien. Es un hombrecito. Con miserias no se arregla nada. Al contrario, se empeoran las cosas. ¿Ya viste lo que me obligaste a hacer? El doctorcito no llega, señor. Si no llega a tiempo, se las verá conmigo y sabrá quién soy. Si es necesario, tú la ayudarás a parir, Crisanta. No, yo no sé de eso. Tengo miedo de hacerle daño. Alguien tiene que ayudar a Blanca a traer a nuestro hijo al mundo. No, yo no me atrevo. Yo sé quién puede ayudarle, señor. ¿Quién? Dominga.
quédate solito, mi mundo. ¿Qué voy a hacer ahora contigo, chamaquito? Ella sabe traer niños al mundo. Lo he hecho un titipuchal de veces. Que la vayan a buscar. Que traigan enseguida a esa Dominga. Por encima de todo están la vida de mi mujer y de mi hijo. Sobre todo la vida. Santa, si me muero, no voy a poder darle a Rodolfo ese hijo con el que tanto sueña. No digas eso, mi niña. Siento que se me va la vida. Tendrás a tu bebito, mi niña. Ya verás que sí lo tienes. ¡Apúrate, Dominga! No tengas miedo, Angelito. Luego me retacho para ocuparme de ti y de tu mamacita. O van a ser. O van a ser. Ay. Mi niña. Mi niña. Ay, Dios mío. Mi niña. Pásale rapidito. ¿El médico? No, soy Dominga. Ponga a hervir agua. Y en cuanto esté, me la traje enseguida. A la parturienta. Se desmayó del dolor. Está muy pálida. Sálvela por lo que más quiera. Sálvela. Cinco años esperando por este hijo para que continúe mi apellido. Para que herede mi fortuna. Si ahora no llega, será un golpe terrible para mí. Está muy mal. No respondo por su vida ni por la de la criatura. Dios bendito. De todos modos, voy a hacer lo que se pueda. Ay, se fue la luz. Se fue la luz. de aspaviento. Y búsqueme una vela para alumbrarnos. Aquí hay. Como la luz se va tan seguido por acá. Vaya y apúrele al agua, que no viene. Sí, enseguida. Dios empareja las cosas, lo mismo en el jacal del prove que en la casona del rico.